mayambu ikoknona khurumjari ngasisu mayamgi ngahak pothanabagidamagta Manipuri phungawari ama puduna lakjari wari asi kari kamdobonu haibadu mayam punna tamenarasi wari asi pathokchaba matamta soikilan khiba asoi aran khibi tabiriba singna puksal chaungna ngakbigani amadi wari asibu hana tabiba misingsu yaramlagani adubu tadriba singi khallaga amadi hana takraba marup singi mafamda amuk ningsingjaba oina wari asi pathokjabani hojik mayamda khudol tamjari Manipuri phungawari Thaina mamangaida Assam ki Karbi Anglong haiba jila adugi khullamada lukhrabi ama leirami mabung mokwa taruki manungda ningol di mahak mathantani mahaki macanipa ama poklami mahakna pokliba nupa macha adubu mithoi mihenba misak ama oheninglami maram masidagi mabung mokwa taruki mafamda angang adubu thawai yauna yingsinbinanaba amadi mahaki mateng pangbinanaba haijarami adubu awabadi mabung mawasing aduna angang adubu kalaklami angang adu magi mama singdagi ka hena singlami aduga masak matoksu yamna phajarami maram masidagi makhoina mahakpu luna tawibagi mahutta tathi tawoina tawirami angang aduna magi mama singi mafamdagi minungsi macet ama phawba phangba ngamkhiramde angang aduna magi ni haijaba yaba amatangdi magi yumda loijariba sanau ama leiba aduni sanau ado asuki matik ningthijai phajai masasu yamna nali yengbadasu rasi lei mahakna sanau adubu yamna lunasu tawjarami nimit khudingi ahau ba sajik hanu bijai yamna nungsi chananasu loinajai sanau adusu mahaka loinajarakatata nungaijarami makoi anigi nungsijanaba matau wasi ubada matin manau taruk adudi mamit narami hana kalakpagi mathakta amukke hena kalaklami kalak mihauba asina makoibu nungsi haitaba mi amamam ohellami makoi mayam loktunaduna nongmadi sanau adubu hatokpirami angang adudi yamna singi mahakna sanau adugi makhong nama kakthalaga atopa khul amada chatkhri mafam madu yauraga mahak brahman amagi yumda thungduri mafam maduda kanamatana mahakpu udringaida imungi kazin amata sumina changlaga mafam maduda sanau adugi makhong ado phumjilli madugi matungda brahman adugi manakta changlaklaga hangaklami aiga gi imung asida sansagi manam namliba sibu kadai daginune brahman aduna yamna sauna khumlaklami gari wano angang petwa nangsu asum ngang sajari Macong pak naidaba saradana kali thuye aidana ngajja saribano masi brahman amagi yumni haibasina hak khangdrabra nangda kaina saduna sikhau angang mingamba nangna aigi ingkhol asidagi sansa macet ama hek puthokpa ngamdraba aibu phati haiganu ai nangbu sap tawduna manghangani karigumba ngamlabadi fai brahman adugi wa adu tabada angang aduna yamna mengna khumlaklami Aigya nanai aihakna sadum adu puthukpa ngambra ukta yengjage asi hairaga mahakna mafam kharada thijinarami ngehak leraga sanaugi makhong ado poraktuna brahman gi mangda utlari marudagi momol minoka loinana hairai aigya na nanai angang aingonda singna bibatu aina chumlaboina ananai aina pujarakliba sibu sansa nattabrane brahman adu yamna saurami Laikaina khangkhrabadi badanam chaba soidre haibagi akiba amasu mawonda phawraklami Laikaina mahakpu khundagi tanthokpa soidre haiba wakhal asidagi masa ado cheng khaibagum niklami ngahaktang khantharba matungda brahmanna angang aduda haraklami ayungo maramukpo ase wafam sinaha kanamata da haidukanuko aina nangonda lupa khawjaw ama pigini nang masilo o adugane nang thuna yang na yum masi thok tuna chakroko sase lupa khawjaw se no de pirabani lupa khawjaw adu brahman aduna pamasa aduda piri marudagi di mahak lupa macha ado mafam adu thok tuna chakri nipa macha adu yum da yorokli mahak hauji nungai jari mapunsida asok jampa senpham asi mahakna khak u khidri Masidagi mahakna mamagi manakta changaktuna hairari ima ma masingidagi chatlaga mirupto amukta lorso
ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯊꯨꯞꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯂꯔꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯃꯍꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯟꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯟꯁꯥ ꯃꯇꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯦ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯃꯥꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯃ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯟꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯛꯇ ꯍꯪꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯃꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯟꯁꯥꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁ ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯁꯟ ꯃꯈꯩ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯅꯥ ꯁꯟꯁꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯅꯥ ꯁꯟꯁꯥ ꯂꯩꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯃ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯝꯃꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ
ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯠ ꯈꯔ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯇꯧꯕꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯅꯤꯌꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯣꯏꯀꯣ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯤꯒꯤ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ 2 ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯛꯇꯕꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯍꯥꯈꯤꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯊꯨꯝꯅ ꯅꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯨꯝꯅ ꯅꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯨꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯔꯨꯛ ꯂꯧꯔꯨꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯁꯦꯟꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯍꯧꯕ ꯎꯠ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯎꯠ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯒ ꯄꯣꯔꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯃꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯠꯇꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯣꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯆꯥꯝꯃ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃ 7 ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯃ 7 ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ 7 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯗꯦ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯎꯠ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏ 7ꯃꯛꯄꯨ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯠ ꯅꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯈꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯃ 7 ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯖꯝꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕु ꯁꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ
mahak kayam phajabage haibadu adomdi uribadina khangbiramloi mabuk phatraba aigi mama singna ichan atupu aingonda thajanaba kanna honari aina di yaningdri ichan loba haibasi haunadabani haiduna aina haijaba makhoina tabidi makhoina haiba indi haibagidama aibu khong khutchi punsilaga sarang ta haptuna mafam masida hundoklamliba sini ningthong masa aduna hanglami aina mabu luhongduna lorabadi wafam tu losinba yagra aduda nipa masa aduna khumlai madu waragana adumna aigi mahutta sarang asida labi hoba aduga ma masing aduna lakpa ngaiba taba ningthong masana mahakna haiba do yarami makhata na amu nipa masa aduna haraklami thabak asi panglai laina di khanbi gano adumgi ningthong masagi phijol latuda makhoina chingnakhini adumna aigi phijol asi sepiba tabani aduga aina adumgi phajaraba phijol ado sechaba taba makhoina adomda kari pambage haina hanglakpa matamda adomna turel manungda thadabiyu haibi gadabani wafam madu sunthong masa aduna harawna yarami mahakna nipa masa adubu sarangdagi leuthokpiri aduga makhoi ani phijat onthoknari madugi matungda mahak sarang manungda changkhri nipa masa adudi mayum maikai panglakle ngaihak leiraga machin manaw taruk ado torban aduda thonglari thawai sa sadana makhoina hanglai ima ibongo hojik nangna hainingba kari leiri maruda ngasai nipa masa aduna taklamba ado ningsingduna nifung ningthong masa aduna aina pamba haibabu aibu isinda thadabiro asum haina khumlami haibadi haidokre adubu maboktadi khalai aina luhongaduriba asibu asi leibakta leibi rajkumari amagrane makhoi taru aduna sarang ado isingda thadaramlaga harawnu yumda hankhri mamak nipa aduna makhoibu amuk hanna wahanba ngamlaroi haibagi asada makhoi pukningda santi leiri adubu makhoina yum thungdarba matamdadi masigi mangolda phajakraba murti ama liptuna leirambu uri murti adugi masada thongliba ningthi jakraba phijet leiting amati likkon kaya aduna makhoibu sumhatkhre adubu makhoina kalakle manak changchinduna yingba matamdadi mi ado atei kanasu oramdrei makhoina siri haiduna khalliba mamak nipa adumak oiramle makhoina khalli mahak patal leibak koina chatlurabani patal leibak ado onthokna phajaramba tai sana lupa mani mukta marang kaina leramba tai phari adudi mangonda hanglasi hainaduna hanglaklami imak ibungo naha boi khoina isingda langthaduna thanamlabani nangna matau karamna amu mafam masita halakliba hayo naha asibagi lamdam maduda matau karamna yorobage maduda mamak nipana khumlaklami is angakpani asibagi leba haibasidi angakpani aina mafam ado hek yobaga ibu ibenna angam athau manai masal khongmi lanmi mayamga loina aibu oklami aigi damakta jomrasna thabirakpani haiba dolai amasu mafam aduda leirami madu tongduna ai asi lebakta chatlibani mama konung yoroga ipubok amadi iben pokna aibu harawna konsinbi aibu pija pithaklaba matungda mamal jamlaba phijolasi sechinbi mani mukta likkon kaya asibusu sijinbiki makhoina aibu thuna yangna yumda amuk hallaga ma makhoibusu uningi makhoibusu thuna tharuo hairaga aibu thadok piraklibani kainaram daida sanagi haijra ngasisu piraibani ma makhoina masi puraga chatpiro haijra ngasi hek upaga ipu ibena ma makhoigi masak soidana khangani wafam madu tabada ma mataru ado tasengnamak mafam madu tana chatninglei karamna chatkani haina mamakta amuk hanglaklami adu mamak aduna adugi wadi kaliso leitira ma makhoina isaga sanajaba upu amamam tharang tawbiro aduga manungda changbiro aina ma makhoibu torban tana pujagani aduga nahan ma makhoina aibu isinda langthabiba adugumna aina langthajagani asibagi leibakta dolai tarukna ma makhoibu amamamta ipu ibingi manak tana punanaba oklamgadoribani kokchat asi yamna nungaiba kokchat amasu oigadoribani mama mamakna haiba wafum khudimak mama taruk aduna loina thajari upusing ado mayumdagi laururi
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇ꯭ꯔꯣꯕꯥꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯆꯪꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯍꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯂꯪꯊꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯅ ꯌꯨ ꯑꯇꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯊꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯍꯟꯁꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯑꯣꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯜꯇꯥꯜꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯪꯊꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯅꯦꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯥꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯗꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯛꯎ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯦꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯀꯔꯕꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯔꯥꯅꯥꯝ ꯀꯦꯊꯦꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯃ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯐꯜꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯍꯨꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ